Uy, Junalu. Unsa man bilinda? Nakoy joke. Kanong naman ko ana. Pero bitaw, pasalamat jud kay kung ikaw akong best friend. Best friend data? Kay nga no, nari kay lain amigo asay sa ako Pero sa bagay, wala man. Best friends na lang ta. Pero Junalu, seryoso. Lisod jud mangitag amigo pareha nimo. Mura man gud kag kanta ni Beyonce. Ha? Ngano man? Irreplaceable. Matouch mo butaan na, uy. Ikaw gani, mura pud gani kag kanta ni Selena Gomez. Ha? Ngano man? I love you like a love song. Mura kag Rexona. You won't let me down. Mura gani kag Miss Fruta. Real na real. Mura kag Yakult. With you every day okay. Mura kag Centrum. You make me complete. Mura kag Alaska. Sa'yo wala pa ring tatalo. Mura kag T5. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Badang ka, Junalu? Di man good? Mura kag cup noodles. Wala ka kasing cup pansay. Mapod gani kag noodles. Kay kung naa ka, lucky me. Mura kag McDo. Love ko ta. Mura kag 39ers. Affordable. Mura kag pungko-pungko. Slightly dirty. Mura kag humba, oily. Mura kag inununan, asdong. Mura kag palitaw, luspad. Mura kag sinugba, nigra. Mura kag buwad, paihang baho. Mura kag ginamos, puro una. Mura kag balot, daghan bungat. Mura kag medyo palit. Dubok ka nga isda, daot ka nga itlog, tabang ka nga tinula, bugno ka nga biniglit, panos ka! Ikaw sino ka? Di na ta friends! Bahala ka! Wala kay laing friends! Dog mata! Hibig ba? Hibig tutoy! Hiwiyon mo na ako mo!